Mandibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke Kaizer Chiefs ethe yamemezela ke umfana ethe yabeke yamtyikitya pha ezincwadini ezangelowuni ke esuka pha kuqela leCape Town City. Umfana igama lakhe nguXhosa Manyana. UXhosa Manyana ke uthe wasayinwa yiKaizer Chiefs uzodlala pha kwiKaizer Chiefs yonke le season ke. Masiyibeke ngohlobo ke iCape Town City ke iye yamlowuna lo mfana, imlowunele iKaizer Chiefs ke abe adlale yonke le season ke ithi yophela ephaya kwiKaizer Chiefs. Njengoba beniyazi ukubana ke Kaizer Chiefs bimemezele into ethi ke ayizuphinda isayine abadlali okanye ayizusayina abadlali apha ke kuJanuary, kodwa yathi xa kukhona ke umdlalo onomdla wokujoyina eKaizer Chiefs ayizuthi hayi ayizukumvalela ngaphandle. Ndiyabona ke ngomnye ke loXhosa Manyana kwabadlali ke abe babona into yokubana ke mabazimanye pha neqela leKaizer Chiefs ngoba naye uya ngelowuni pha kwiKaizer Chiefs. Baphulaphula ke enye into ke funa siyigxininise okanye ke sinikhumbuze into yokubana ke ufika lo mfana ngexesha ke apho iKaizer Chiefs idinga abadlali ke abazokwazi into yokubana ke bayithwale, ngoba iKaizer Chiefs xa sithetha inyani semsulwa ke izoba bhizi. Baphulaphula ke izoba bhizi kakhulu apha kuJanuary, izoba bhizi kakhulu apha kuFebruary. Iyabadinga ke abadlali abazokuyithwala abanesakhono. Asikamboni kakuhle ke ncakasana lo Xhosa Manyana ke ngoba asikho nto ininzi sakuyithetha ngaye. Asizutsho into yokubana ke yindodanyana lohlobo ngoba ke asikambonisisi kakuhle uba uyiplayer ephakamisa kanjani, kodwa kubalulekile into yokubana ke uye ngelowuni pha kwiKaizer Chiefs esuka pha kwiqela ke leCape Town City, and yabekwa into ethi ke uza ulowunelwe into yokubana ke agqibe le season nje pha kwiqela leKaizer Chiefs. Akho nto iphinde yathetheka ke engenye ethi umfana omdala lo uzawuthi emveni kwesizini aqhubeleke neKaizer Chiefs okanye ke aphinde back pha kwiCape Town City. Kodwa into ebalulekileyo into yokubana ke kuthiwe uyalowunwa, elowunwa liqela leCape Town City, elowunelwa yiKaizer Chiefs. kwiKaizer Chiefs uzodlala le season kuphela ithi yophela, ayikho kenye into ethe yathetheka ke emveni koko ke. Baphulaphula ke igama lakhe ke nguXhosa Manyana. Baphulaphula ke eyona nto ibalulekileyo apha ke into yokubana ke iKaizer Chiefs ke ibiyicacisile into ethi yona ayikho mdleni wokusayina abadlali apha kuJanuary okanye ke ayizusayina abadlali apha kuJanuary. Into ebalulekileyo into yokubana umdlali othe wanomdla okanye wavela enomdla wokujoyina eKaizer Chiefs ayizumvalela ngaphandle, iza kumthatha. Ibiyintetha yabo ke leyo xa bebememeza ke besithi ke apha kule transfer window kaJanuary abazusayina abadlali. Injalo ke baphulaphula ke nani ingake ningene nitsho into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.